qui yes? Yo soi una ovella esquilada. Asina? Sin apellius? Sin pai ni mai? Pobro! Te acompaña como el amigo más fiel. Un buen currículum ubre as puertas d'o mundo d'o treballo. Yo tiengo un buen currículum y amás estoi muito especializada. Pues yo me pienso que o mellor pa trobar treballo ye ser una misma, sin trapacerías. Qué va, Trueta? Qué, Lolita? Y tu, a cuántas entrevistas de treballo has ido? Ista ye a primer. Ah! Charro inglés, francés, ansotano. Quimeta, vengo por ese trabajo que han anunciado. Yo soy la persona, la persona. Sí! Gracias. Así que, a ver cómo son os chóvens d'agora. Troban treballo y fuyen. O braguero! Mañanas, ay, de mañanas. Correcipicié a treballar y tornaremos a estar callets. Criminal! Yo al parcero, criminal. Isto ye o acabose. Vusatros m'hez queriu. Agora mesmo me'n voi ta Sant Pedro a decir-le. Cadusa del Pirineo, ole, ole! Ole, cadusa del Pirineo! Pero qué buena idea tenía usté. Firme, firme, tío Chuan. Sí, les batallé con que isto ye muito viello y d'os gabachos. Iste mesache no tié a patusco, ya lo deciba pobre su pai.